lamchogo tini puilawano ani channel o joto naitongnai kha kaham tahte bu chongno tini kaisa norokni thanio kok share khlaini bagai ma phaikya tanke norok ani kokno khana tokjak yangui mano baksa khana tokjagui mano baksa chajagui mano baksa chajak yangui mano ka tini obona kaisa norokni thanio message tubi phaikya sini bubagra angkha bo samung hamyano selengjago samung kahamno ke bo hamjago aba haino jong bo sini khawa oba haino jong samung kahamno hamjago jong samung hamyano selang hain bagai nang tini kaisa sini bubagra no tuinang kaisa imang nokha o imango aro sini actor sini lila bobai khe sini bubagra lila bai khe phone kok salai tongmani a jorao sini actor lila no lekhero sini bubagra hamjaka tei sini bubagra lila no phone khlai tongkha gabon pore hangkano kaisa dalan kotor mao borok dol dol samung tanglai tongo ka samung tanglai tongma jagao ang jottoni se first samung khlaibekya hangkano bubagra ano mwnoi kok sapakya nung belai no samung kaham tangkha hwngnai bo belai kheno khusingui ano hamjaka phe a jorao chini lila no sa hamjagoi tongmani kana farsa ang aje dol dol dalano samung khlai tongma jagao ang bunse sakang samung tangbai mani nugui sini bubagra aro belai kheno hamjaka hani bagai no sini bubagra bo obai keno maya gnang hingke tabuk ni jorao kabangma borok no puila kok kaham salayo tini kabangma borok kok kaham khnawi borok ni support manani bagai phia kok kaham samano tuina sin bubagra belai no tajago tei hamjago haifano lasoke sin borok no tamo nasigui maya obahai hingui tam khaisani bo kaham tongmani no hamyangai thanglayo bat jong obahai no tini sini bubagra bo kaham nongoi tong hingke nung bubagra ni bwskango kabangma no kok kaham saka haifano jorao nung hamyangai thango kahani bagai no bubagra samung kaham no simung sa hamjago samung hamyano ke nasilarjago phia jong bubagra no jong borok munchu ni gyan bai jong sujaknaya chin bubagra ni gyan wngkha mutai isor pai bini gyan bo borok bai walaima kwrui borok no nasilarma kwrui borok no jolima kwrui phia nung ang jong se bubagra no joli jagai tongo karon tani bagui ang asa kok kabangma sana thangya norok ni bagui bwskang ang tebo kaisa tubi phainai topic norok chajagai tongkhe ani video no support khladi norok khnai manai chibuk bai base ni kothoma norok na ang kaisa sai khnarnai norok tiyar tongdi naisingui tongdi ani channel no asukno jotono na hambai।